Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, s leɛḍil i t-id-nexdem. Ibeddel aṭas leḥwayeǧ ibeddlen i YouTube, alors ḥeṣleɣ, ḥeṣleɣ. Armi tura i s-id-ufiɣ abrid. Ufiɣ-as-id abrid, le direct, comment faire le direct, yettbeddil. Nutni xas tilufa leḥḥunt, YouTube neɣ wiyeḍ, xas tilufa leḥḥunt, meɛna ttamélioren, ttafen-d leḥwayeǧ nniḍen, donc ɣef wayakini i yuxem, i sɛiɣ leɛḍil akini n ssaɛa, waḥed n ssaɛa i qqimeɣ akka tura, ur d-xdimeɣ ara, ur d-xdimeɣ ara direct, parce que xeddmeɣ des réglages dakini. Beaucoup de réglages, aṭas leḥwayeǧ i yettbeddilen. Voilà, même la caméra twalam tbeddel, la qualité de l'image, la qualité de la diffusion tettbeddil. Attan iruḥ lḥal, mais quand même, on essaye d'améliorer, nniɣ-as kan tura, ad twaliɣ yekcem-d yiwen yid-neɣ, am wakken i selleɣ iman-iw. Bien sûr, twulfem ɣef 9, aql-aɣ d 10, c'est un peu, hein, bzaf. Déjà ɣef 9, ɣef 9, c'est beaucoup. Mais akka, par principe, nniɣ-as ilaq ad qqimeɣ yid-wen bac ad d-nawi, nhegga-d niqal, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef tirza-agi texdem terbaɛt n la JSK ɣer dihina, ɣer la Tanzanie. Wwḍen, lḥemdullah, ssawḍen bxir wa ɛla xir. Donc ad yili finalement wwin timesrifegt spéciale, un vol spécial i ten-issawḍen salamat. Pourquoi pas, ma llan ttawilat, ulac fell-as, xas yeɛni ulac d acu ara d-terbeḥ la JSK di lmatch ara turar ass n lḥedd akini ɣef 5 n tmeddit, mais quand même, c'est ad turar, ilaq ad turar bac akkenni isem-is ad yeqqim deg umezruy football, belli tleɛɛeb normal. Mačči kan ma tilimini ad tsemmeḥ di, c'est une question d'éthique, ḥaǧa n ttrebga, ma nezmer ad s-nsemmi s teqbaylit. Donc, ilaq ad turar, wa turar, ncallah ad d-tuɣal avec un très bon résultat, isi ara tqabel mbeɛd tilɣuɣa ɣer zdat. Voilà, d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit akini tamezwarut, ffɣent-d kra n ttṣawar n terbaɛt n la JSK, la communication n la JSK, mbeɛd ad nawi awal ɣef la communication n la JSK, mais malheureusement, akka ass-akini yeṣɛeb cwiya, balak ad uɣaleɣ ɣef wayakini azekka. D acu kan, akken teẓram, qwan isenfaren di la JSK. Directeur technique, amek i s-qqaren, en plus du directeur technique, même la communication, imahat ad tbeddel, ur neẓri ara ma d-awin wid ara iqedcen xir n wayakini i yettili tura. Aṭas, de toute façon, wid i yuqmen, i ḍemɛen i wayakini, ḍemɛen akkagi, bac akkenni, imahat ad kecmen la communication n la JSK bac ad tesselḥu. U ce qui est extraordinaire, nwala-tt kra les pages, d wid ixeddmen les lives, ixeddmen akk si YouTube, Instagram, bien sûr, ismawen-nsen ttawin-ten-id di les pages i ten-yettabaɛen, d imeddukal-nsen, d lɛali-t flan, d lɛali-t flan, mi ara t-id-awin. Le problème, ur ẓriɣ ara ma llan kra ma fehmen d acu i la communication. Est-ce que la communication d asberber kan ad heddreɣ kan ki tura dagini? Non, la communication, c'est beaucoup, hein. Ilaq ad tissineḍ ad txebbreḍ, ad tissineḍ ad tketbeḍ, ad tissineḍ ad tṣewwreḍ, ad tissineḍ ad tprézentiḍ, aṭas n leḥwayeǧ yettabaɛen, u diɣenni tella la communication n l'entreprise akkit, diɣenni amek ara tt-steqbilen imdanen, amek ara ttqeddimen les joueurs, aṭas n leḥwayeǧ ad nuɣal ɣur-s wakini. D acu kan, meḥsub imi walaɣ ttaken-d ismawen, kra ilemẓiyen iqeddcen di les réseaux d lɛali, xeddmen un très bon travail, ɛla kulli ḥal, i ten-yeɛnan, sɛan wid i ten-yettabaɛen s waṭas, xeddmen, mais est-ce que ad izmiren i la communication, ad ṭṭfen dɣa la communication n la JSK? Axaṭer il faut avoir un site internet, le site internet-nni ilaq ad tserseḍ deg-s l'histoire, ad txedmeḍ recherche, amek i s-qqaren, n ttṣawar n zik, ad tissineḍ ad txedmeḍ les entretiens, aṭas n leḥwayeǧ, mačči kan akka d akellex. Tura ma yella d lxedma lɛali ara yettwaxedmen. Mais donc ad nuɣal ar le sujet-akini, azekka ad d-uɣaleɣ ɣur-s, imahat ma yebɣa Rebbi. Tura iruḥ lḥal, donc ur ttɛeṭṭileɣ ara, nniɣ-awen yeḍra-yi-d un problème akkagi YouTube, l'utilisation de YouTube akked dunat d ttawil akini i s-ixeddmeɣ diɣenni. Yeḍra-d un petit problème i yeǧǧan iruḥ-iyi un code, qelbeɣ-d le code, ɛawdeɣ-d ayen akk, ɛawdeɣ une installation, ça m'a pris waḥed n ssaɛa, waḥed n ssaɛa nekk i ttnadiɣ bac ad d-afeɣ amek ara d-uɣaleɣ ɣer le direct yid-wen. Donc, ça a été vraiment, niqal tqellqeɣ, niqal tqellqeɣ, nniɣ-as, ayɣer, ayɣer, acu ɣef i yeḍra akkagi? C'est parce que akkagi, sya ad xedmeɣ un direct iḍelli sur Facebook, donc touchiɣ le logiciel de streaming akini, beddleɣ-as le code, xedmeɣ Facebook au lieu de YouTube, imi d-qqleɣ ɣer YouTube, yenna-d, ah oui, truḥeḍ, ah, truḥeḍ, ah, ad txellṣeḍ. Voilà d acu, donc, i d-yeḍran. Tura win i d-sɛedda kra n ttṣawer i d-tefka la JSK f tirza i texdem dihinna la Tanzanie, d takini, akka tettwalim les joueurs yewwḍen ɣer dihinna, ɣer la Tanzanie, fkan ttṣawer akini deg yimyurar n la JSK. Donc, lḥemdullah, wwḍen ssalamat ar dihinna, ɣer la Tanzanie. Akka ten-tettwalim dakini, ad yili dihinna d asemmiḍ cwiya. Voilà, hada hiya d wikini, donc, i d tarbaɛt n la JSK i yerzan ɣer dihinna, ɣer la Tanzanie, bac ad turar nettat akked tarbaɛt n les Youngs Africains, les Jeunes Africains, lḥaqiqa, s trumit, donc, ad uraren ass lḥedd ɣef 5 tmeddit. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt akini. Niqal ffɣent ttṣawer ṣṣbeḥ akka tettwalim dakini, Zimbabwe akked Gay Merbaḥ, imi ruḥen dakini di l'aéroport, imi wwḍen ɣer l'aéroport, ruḥen ad kecmen ar daxel, ad ddun d temsiffegt. Voilà. Lḥemdullah, aten-ad ssawḍen bxir wa ɛla xir, d ayen yessefraḥen. Ad smektiɣ kan, akka tettwalim dakini, le classement, le groupe B, la JSK d taneggarut s tlata tneqqiḍin. Tlata tneqqiḍin, tezwar Lahli s tesɛa tneqqiḍin, FAR Rabat tmanya tneqqiḍin, yezmer lḥal d snat-agi ara iɛeddin. À moins d'une surprise, les Young Africains ma rebḥen la JSK, ad ssiwḍen tmanya tneqqiḍin. Ula d nutni ssawḍen tmanya tuqqiḍin. Ma xser le FAR Rabat, xesren s rebɛa, par exemple, yezmer lḥal d nutni ara iɛeddin. Lions d'Afrique sakini. Ma xesren le FAR Rabat contre l'Ahli. Ma xesren, ça veut dire ad qqimen tmanya tneqqiḍin. Lions d'Afrique ma rebḥen avec un bon score contre la JSK, ad ɛeddin, ad faken s tmanya tneqqiḍin. Le goal average ad yuɣal akka sɛan dihina, c'est moins 1, ad yuɣal, par exemple, plus 2. Ma yella surtout texser Rabat waḥed n rebɛa yiswiyen akken texser JSK dihina. Donc, Lions Africains izemren ad ɛeddin ɣer weḥric i d-iteddun. Voilà. Ẓriɣ ara tura ma wen-iniɣ, ma tebɣam ad d-tekkim, akka tura iruḥ lḥal, wa ma wen-iniɣ tzemrem ad d-tekkim, ad tessiwlem, attan d 10 u 12 dqayeq, iruḥ lḥal, wa ma ad d-tessiwlem ɣer 07 72 13 80 88, anda tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, mi icebba-d Rebbi, iruḥ lḥal. Imi iruḥ lḥal, axir kan nkemmel kan akka, wen-id-fkeɣ kan grosso modo d acu isallen i d-ḥawceɣ. Ḥawceɣ-d surtout, uɣaleɣ-d ɣer temsalt-nni, awal i d-yewwi Mass Rachid Paris di Berbère Télévision, c'est, mazal aṭas i yettwalin deg yimferǧen n la JSK. Ass-agi, xeẓrut kan la différence, les chiffres. Iḍelli walan la vidéo-nni, et encore la vidéo-nni kan i walan sur la page Facebook n Berbère Télévision, iḍelli walan-tt 191. Ass-agi tewweḍ la vidéo 292 alef, mačči 191 alef kan, 191 alef iḍelli, ass-agi 222 alef. U le partage, donc, partagen-tt 1000, les commentaires, fkan azal 530 les commentaires. Wid d-exprimin kan j'aime neɣ le cœur ni j'adore, 4000. Donc, awal i d-yenna Rachid Paris, vraiment, yeɛjeb les supporters n la JSK. Xeẓreɣ di la page Facebook n Berbère Télévision, ufiɣ c'est l'une des meilleures vidéos i d-xedment les équipes n Berbère Télévision, i walan yimdanen di Facebook. Ussan-agi, llant tid yellan uqbel, tella yiwet akkenni tezwar, mais takini, c'est l'une des meilleures. Ça veut dire, ayen d-yenna Rachid Paris, vraiment, yeɛjeb i yimdanen. Donc, même imḍebbren n la JSK, ilaq ad, ils vont se poser la question, sɣren, ad d-yini amek, par exemple, ad d-yini amek yezmer ayen d-yenna akkenni, imi ad xedmen yes akken ad d-tuɣal la JSK n zik-nni. Voilà, donc, c'est ça le plus important. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ diɣen s tteswira-yagi-nni n le DJS Ɛaziz Ṭaher akked Ɛadel Budji, ɣelṭeɣ dinna, surfet-iyi. Donc, anda mlalen-d deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dinna di lestad, mbaddalen awal, icebba-yaɣ-d Rebbi la vidéo-nni nwala akkenni, am akkenni, ils sont pas sur la même longueur d'onde ɣef temsalt i fi hedren. D acu i fi hedren, à votre avis? D acu i twalam ɣef temsalt-agi-nni? Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement d aya kan i d-ḥawceɣ ass-agi-nni. Ad nwali tura d acu i yellan, i d-yeḍran ass-agi-nni. Ad nuɣal ar ḥala tegnawt, ḥala tegnawt yiwet ugeffur, Yewwet-d vraiment ugeffur, yewwet-d ubeḥri, wwiɣ-awen-id une vidéo, ima ahat twalam-tt, d ayen i d-yeglan s yiwen ubaxix n ubrid di tama n Tegzirt. Di tama n Tegzirt, yeɣli-d yiwen ubaxix n ubrid, anda tlata yemdanen i yeblisin, malheureusement. Tlata yemdanen i yeblisin, donc c'est un peu, il faut faire attention. Ttḥadarewt iman-nwen ɣef waya mi ara tleḥḥum deg ubrid. Ad nwali kra n lexbarat nniḍen, ima ahat mu teslam ara d lɛali ad teslem, hata ubaxix, tikeryas-nni imi wwatan dihina deg umkan imi qqaren di Ḥagga waqila, tɣiwant n Tegzirt, tlata les blessés légers. Tagi tṣewwer i d-tefka la protection civile, iɣallen n usellek n lwilaya n Tizi Uzzu i d-yefkan akk-ina. Voilà. D acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ nniḍen, d akken, surfet-iyi. Ad ɛawdeɣ kan ad awiɣ awal ɣef le centre de transfusion sanguine dagini Tizi Uzzu, i yuḥwaǧen idammen, d lɛali win izemren ad iruḥ ad yefk kra deg idammen-is. On sait jamais, yezmer ad t-yeḥwiǧ netta, yezmer ad iḥwiǧen wiyiḍ, mi ara d-yeḍra akka ubaxix n ubrid, par exemple, neɣ mi ara tili une opération importante, tteḥwiǧen yimdanen idammen. Donc, d lɛali ad truḥem, ad d-tefkem akka idammen i la banque-agi-nni n CTS, neɣ amek i s-qqaren, Centre de Transfusion Sanguine, CTS, n CHU, tabaɛ n CHU, atan yezga-d rrif, deffir umerṣu-nni n wakal i tesɛa la JSK, i la gare routière taqdimt. Dɣa ma twalam à peu près anda d-iṣbeḥ. Tzemrem ad truḥem ar dinna, vous serez bien accueillis, et cetera. Et pris en charge. Ma neqqim kan di ṣṣeḥḥa, yeffeɣ-d un avis ussan-agi, aṭas i t-id-yewwin, yeffeɣ-d yiwen n lehlak, nnan-ak di sbiṭar Iɛeẓẓugen i t-ufan ar yiwen umuḍin i d-yerzan di Buzgan, c'est une maladie tuɛar, leptospirose, leptospirose, waqila akka i s-qqaren. Ata l'avis i d-texdem tɣiwant n Buzgan, imi t-id-xebbren le PSP d'Azazgan, neɣ l'établissement public de santé publique, yeɛni Iɛeẓẓugen, neɣ sbiṭar Iɛeẓẓugen, i t-id-yennan akkagi, nnan-d belli lehlak-agi-ni, bien sûr, iteṭṭeɛ amdan, iteṭṭeɛ amdan, xaṭer s le contact n waman, neɣ ma teččam kra lmakla yettuci-tt, ttucin-tt iɣerdayen, il faut faire attention. Malheureusement, nekkni nettwali sselɛa tiswiɛin amek i tettnuz deg ubrid iɣerdayen, xaṭer s waman n tasa iɣerdayen i d-itteffeɣ lehlak-agi-ni. Donc, ḥadrewt imi ara d-taɣem kac ḥaǧa, ssirdewt-tt mliḥ, ur ttqerribewt ara wamkan anda llan iɣerdayen, ssirdewt la javel, voilà, ssirdewt ifassen-nwen s ṣṣabun, diɣenni uqbel ad as-teččem lmakla. Voilà, donc d wakini i d le communiqué i d-tefka lḥaqiqa taɣiwant n Buzgan, umbeɛd partagé par au niveau akk les pages, aṭas i t-id-yewwin. Donc ad yili un cas kan, pour le moment il y a un cas, mais il faut faire attention, il faut faire attention, leḥwayeǧ-agi-ni n ṣṣeḥḥa, c'est très important. Ur nettu ara dima diɣenni ixeddamen i ijemɛen rrṣaḍ dakini di temdint n Tizi Uzzu, d ixeddamen, les Picodem, xeddmen un travail colossal, il ne faut pas les oublier. Ma temlalem-ten-id, d lɛali ad teqqimem yid-sen, ad teswem lqahwa yid-sen, ad tqeṣṣrem yid-sen, pourquoi pas. Voilà, donc c'est important leḥwayeǧ-agi. Ad nfak balak s wayen yeɛnan idles, bac kan ad d-nanonsi, xas mazal, ɛla kulli ḥal, d akken Lewnis Ayt Mengellat ad ixdem une tournée di Marikan, di Chicago le 18 avril, di Philadelphia le 19 avril, di San Francisco le 25 avril. Wa farṣut ad twalim Lewnis Ayt Mengellat, mačči mkul ass ara yettruḥ ar Marikan, wid yellan di Marikan, vous êtes vraiment, vous êtes gâtés. D'ailleurs, kunwi akk yellan di tmura n berra, vous êtes très, très gâtés. Les chanteurs-nneɣ akk atnad dihin, atnad akk di Fransa, atnad xeddmen-d les galas, les associations d winnat akk tturganizin, ad xedmen les galas. Ur neẓri ara tura di Remḍan akini, d'habitude la direction de la culture et des arts, akken s-qqaren tura, théoriquement, kul Remḍan ttawin-d akka inaẓuren bac ad cnun, mkul deg yiḍ akkagi, mbeɛd taẓallit n ttarawiḥ, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, yettilin-d leqdicat akini, imahat ad ilin kra inaẓuren ara yecnun dakini di Remḍan akini. De toute façon, mi d-yeffeɣ le programme, ad wen-t-id-nawi, ad t-id-nuqem yid-wen. Di tama n Buǧima, di Buǧima, aselway n tɣiwant akini ixebber-d lɣaci belli ad yefteḥ ssuq dinna di Buǧima, ssuq normalement yettili abrid di ddurt, netta yessufeɣ-d l'arrêté akini anda d-yenna belli yesmeḥ i wid yeznuzuyen marché hebdomadaire akini neɣ ssuq di Buǧima, d-yezgan deg umkan mi qqaren Lexmis, tous les jours, mkul ass ad yili bac akken imdanen ad ttaɣen sselɛa, ncallah ad tili terxes, voilà. Donc, d acu kan, ala les commerçants i yesɛan registre de commerce iwumi ara semḥen ad uqmen, ad zzenzen deg umarci akini. Win yeṭṭfen amarci akini yettxelliṣ, yettmekkis fell-as mkul ssmana, donc marché hebdomadaire, ssuq, winna yesɛa lḥeqq ad imekkes ala ass n lexmis, le jour de marché hebdomadaire. Ussan nniḍen ur yettmekkis ara wid ara yeznuzuyen dinna. C'est une bonne idée, c'est une bonne, bac ad ɛiwnen, amarci-agi ad iɛiwen lɣaci ad d-aɣen sselɛa, surtout lxeḍra akked lqecc i warrac, wass n lɛid i d-itteddun, ad d-awin lḥaǧa irexsen. Pourquoi pas, déjà kullec yeɣla, kullec neqsen yidrimen deg leǧwab n yimdanen, c'est intéressant. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Nniɣ-awen yeḍra-yi-d un petit problème di le streaming akini i xedmeɣ. Voilà. Ttwaliɣ dihin ay Top Chat, llan wid i d-yekkan yid-neɣ, Abdelkrim Ɛliyan, lɛeslama-k Abdelkrim, yenna-d, bonsoir a Dda Muḥ, surtout le Kilimanjaro. Oui, oui, absolument. D amkan ɛlayen di Tefriqt. Si lweqt yecba-d Rebbi d win ɛlayen mliḥ akk di Tefriqt. Yenna-d, yeɛni, positivons les choses et disons que cette ligue est le point de départ de la JSK, pourquoi pas. Tanemmirt i Lilic daɣen ad ixdem message diɣen. Bonsoir Dda Muḥend. Il faut gagner le match, c'est mieux pour le moral. Ad uɣalen, ad telɣuɣa, ncallah, vive JSK, merci. Tanemmirt, merci pour les informations i d-tawiḍ. Ad k-iɛin Rebbi, bonne continuation, bonne nuit, ajmaɛin, tanemmirt-im. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ulac lmusiqa.